Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian sifat yang ke-11 yakni sifat kesempurnaan Allah, yaitu adalah sama. Sama artinya mendengar, lawannya samam artinya tuli. Wajib Allah Ta'ala mendengar, mustahil ia tuli. Dalilnya baharu alam. Firman Allah Ta'ala, laqad sami Allah, artinya sungguh sangat mendengar Allah Ta'ala. Nah, kemudian kita masuk sifat yang ke-11 adalah sifat sama, sifat mendengarnya Allah. Allah Ta'ala itu mustahil tuli, kada masuk akal Allah Ta'ala itu tuli. Mengapa gerang? Kita makhluknya aja mendengar, kada mungkin Allah yang mencipta akan kita tuli. Karena orang yang tukang ulah pasti lebih hebat daripada yang diulah. Itu kaidahnya sama itu. Kursi lawan tukang kursi kada mungkin sama. Ya Allah, apalagi tauhu begini. Coba kita madahkan kursi lebih bagus daripada tukang kursi. Insya Allah kursi terabang kamu salik tukang kursi. Nah, dituju Allah. Kita mendengar, alhamdulillah. Nggih, munya kita mendengar itu dalil Allah itu maha mendengar. Kada mungkin Allah Ta'ala itu tuli. Nah, apalagi kita melihat sama ini. Kita jangan antara kita dengan Allah disebut namanya ibadah. Nggih. Ada ibadah fi'liyah, ada ibadah qalbiyah, ada ibadah qauliyah. Nah, ibadah qauliyah itu kan berarti didengar tuh, dimuntung. Kita baca istighfar, nggih, kita bertaubat lawan Allah, kita baca tasbih, kita baca tahmid, kita baca tahlil, kita baca salawat lawan Nabi Muhammad. Itu kan ibadahnya ibadah qauliyah. Kada mungkin Allah Ta'ala kan mendengar. Di mapa hendak mau upah manggaji. Nah, sama itu tak. Kita jangan antara kita dengan Allah disebut ibadah. Antara kita lawan kita aja ngarentuli itu pasti ngalih. Kita dengan kita ini disebut muamalah. Jadi antara ulun lawan pian ngarannya muamalah. Amala yuamilu muamalah. Kalau antara kita dengan Allah itu namanya ibadah. Kita kada usah gen antara kita lawan Allah. Antara kita ke kita aja nah. Cobaan kada mendengar, ngalih muamalah. Nah, pengulah contoh yuk, jual beli aja nah. Batu tukar kajar orang, batu tukar itu kan antara kita lawan kita nih. Itu disebut muamalah pinjam meminjam, jual beli, gadai. Itu ngarannya rubul muamalah antara makhluk dengan makhluk. Cobaan kada mendengar. Kada usahin kada mendengar. Saliwang aja. Saliwang tuh bahasa banjirnya bahano mendengar, bahano kada anginan. Orang kisah perumahannya kisah nang pisang, lain di sorong, lain di kalang. Nah, itu ngarannya saliwang bahasa banjir. Apa nang bejual rambutan ini saliwang orangnya, nang batu tukar sama. Nah, jadi jenang datang nang saliwang nang batu tukar menunjuk berapa nih rambutan nih, berapa seikatnya, berapa seikat rambutan nih siapa? Ujar nang bejual rambutan nih, ini apa sama pada tutulian juga? Ujar nang bejual rambutan ini anu seikatnya 5.000. Lalu yang menukar ini menawar kawala 10 aja. Nya kan tuh ada mendengar sangkaan 15 aku pendengaran.
ngalih lah anu jakawal aja anu aja 10 aja orang mah andak 5 sudah ditawar 10 rupanya nang baju rambutan ini kada mendengar juga aku jawa nih betampar aja kada jual 3.000 aja 3.000 aja orang 10 dong andak aku jawa nih betampar kada jual 3.000 artinya sama ini kita jangan kita dengan Allah ngarnya ibadah antara kita lawan kita muamalah aja tuli itu ngalih sifat kekurangan maha suci Allah Ta'ala itu Tuhan bersifat kekurangan tuli kita yakin Allah Ta'ala tuh maha mendengar at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatulillah at-tahiyyat itu di dalam sarah hadis at-tahiyyat itu artinya al-ibadat qauliyah seluruh ibadah qauli nggih baik baca Quran baik baca salawat lawan Nabi Muhammad baik itu mengajar sama ini baik itu kita baca tasbih baca tahmid apa aja yang kita baca itu sabarataan lillah at-tahiyyatu lillah at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatulillah as-salawat salawat itu ibadah fi'liyah termasuk sembahyang kita 5 waktu itu lillah ya kan at-thayyibat itu ulun lihat di dalam kitab ibadah maliyah sedekah kita karena sedekah itu barangnya harus thayyib harus halal jadi at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah ibadah di montong lillah ibadah di perbuatan lillah ibadah harta kita lillah nah, berarti kan ada ibadah itu pintangan muntung anu mustahil Tuhan itu tuli dari taubat kita mustahil Allah itu tuli daripada salawat kita mustahil Allah Ta'ala itu tuli daripada mendengar doa kita. Oleh karena itu mengapa di kitab tafsir Ismail itu disebut Ismail karena Nabi Ibrahim alaihissalam beberapa tahun kawin lawan Hajar lawan Sarah kada ulihi anak nggih apa Ibrahim ini saben malam berdoa ya Allah nggih ulun sudah tua ya Allah nggih ulun nabi nih siapa yang mengganti ulun kaina menyambungakan risalah ibaratnya nang pesantren itu siapa nyambungakan majelis siapa nyambungakan nah ditata rupanya Siti Sarah ini mendengar doa anak laki itu nah ketika Sarah dapat hadiah daripada raja Mesir namanya Hajar kan ternyata Hajar jadi Siti Hajar tuh asalnya budaknya si Sarah gitu. Jadi waktu itu dimerdekakan dikawinakan lawan laki seorang kan putihnya hati Sarah adalah bebinian kayak ini putih banget gitu. Nah sekalinya dasar lahir siapa ngarannya Ismail anak daripada si Hajar. Nah Ismail itu ulun lihat di bahasa tafsir Ismail itu artinya Ismail itu artinya Isma du'ai ya Rabb dengarkan doa ulun ya Allah. Riwayat lain ulun terlihat Ismail itu artinya sami Allahu du'ai Allah telah mendengar doa ulun maka anaknya disebut Ismail gitu. Ada lagi sebutin ada namanya Raja Samuil itu ulama tafsir khilafiyah ada yang memadakan Samuil itu iya Samun. Nah Samun itu sama Samun itu artinya Allah mendengar doaku karena Mama Sidin Tuha ternyata betianan anaknya disebut Samun. Kalau kita Indonesia menyambat Samsun
Ya nang Samsun Betawi itu. Samsun, ada Allah Samsun. Nah, nang kuat nang kawam angkat batu tuh Samsun malah. Sebenarnya di kitab tuh namanya Sam'un. Sam'un itu diambil kata-kata sami'a. Sam'un artinya Allah mendengar aku, maksudnya mendengar doaku. Nah, jadi sekali lagi Allah mustahil tuli. Karena kita pasti baca istighfar, kita banyak doa lawan Allah, permintaan lawan Allah. Jangan dimuntung kita. Ulun yakin kita berdoa di dalam hati gin Tuhan mendengar. Di hati itu Tuhan mendengar. Oleh karena itu kan ada kisah guru bahari. Ada orang saleh, orang wali. Tulak ke pasar si wali ini. Nggih betutukar iwak, sayur, nggih. Alhasil tontong di pasar betutukar bulik. Nggih, ketika bulik rupanya terliwati kalalapun buntut, kalalapun. Ini kisah guru nih. Berarti punya kalalapun di mana? Martapura. Inta, lain dudul kandangan. Lain apam. Berebe. Ya Allah, lain rimpi binuang. Kita amuntai cincin telipok. Cincin wadi cincin telipok tuh amuntai. Lain itik lain nang makanan itik tuh binatang. Nah gitu. Jadi cincin telipok tuh ciri khas. Nah kalau kalalapun itu ciri khas Martapura. Wadah yang paling tua ya kalalapun. Nyoba uban nyur gitu bang ubannya. Nah gitu. Rupanya nang sidin ini rupanya duit habis sudah bertukar. Terlihat kalalapun rupanya rasa kacar cuma duit kadeda ihai di hati aja. Han orang wali itulah, orang wali itu di hati aja begeritik hendak kalalapun cuma duit kadeda ihai boleh ke rumah unjuk kabini itu tukaran di pasar nang sayur iwak tadi di istirahat sekalinya kada lawas bakatok orang katok rumah. Assalamualaikum. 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 Dibukai sekalinya apa aja jar sidin anu guru wae nah ulun anu bahadiah lawan pian ni ampun pian nah gitu. Jadi naikah kada guru aja ulun bededas ada awor. Ayolah aja terima kasih aja sidin. Ambil sidin kantongan plastik tuh. Sekali dibuka lain jaring lain. Kalalapun subhanallah maha suci Allah. Hen orang wali itu di sini aja nah begeritik hendak kalalapun datang kalalapun. Lain kita nang kada wali nih jangan di hati dimuntungin sadiki urang hendak aja urang nukar. Didata nya diintupang orang salih itu lah. Cuman nang kita sahid itu Tuhan mendengar kada? Tuhan mendengar. Jangan doa kita dimuntung, doa di dalam hati aja Tuhan mendengar. Jadi kada mungkin Tuhan tuli. Karena muamalah aja jual beli, pinjam meminjam, berjual rambutan tuli aja ngalih. Berjual rambutan tak. Apalagi kita muamalah lawan Allah. Jadi Allah Ta'ala tuh mustahil tuli. Sama itu kesimpulan. Firman Allah Ta'ala di dalam Quran. Laqad sami'allahu anu firman Allah Ta'ala itu nang mana bepulpen Ali Imran surah Ali Imran. Nggih pian catat karena bisa mencari tafsirnya. Surah Ali Imran ayat 181. Anu pendek potongannya. Nah pajar laqad sami'allahu artinya sungguh sangat mendengar oleh Allah Ta'ala. Nah dinta di Quran ini pasti ada asbabun nuzul. Kalau belajar hadis namanya asbabul khuruj. Dinta punya kawin ada ngarannya asbabun nikah. Ngarannya kan ada mau ada sabab. Nah dinta. Nah kita lihat di dalam tafsir karena bisa pundukan diulang cari Ali Imran 181. Nggih.
Itu ternyata ayat turun ini kepada orang Yahudi. Yahudinya Bani Kainuqa. Qaf ya nun qaf alif ain. Ngarannya Bani Kainuqa. Nggih, Bani Kainuqa. Jadi orang Yahudi Kainuqa ini nggih dapat surat dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya apa? Artinya Nabi meminta orang Yahudi itu mengerja sembahyang. Ya kan agamanya sama agama samawi, agama Tuhan, agama Allah. Kan Nabi Musa itu sembahyang juga. Gitu. Minta sembahyang, minta puasa, ya puasa juga. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum. Berarti orang bahari pun puasa. Wa ita'uz zakat jar, dan disuruh bayar zakat. Itu sekalinya bubuhan Bani Kainuqa nih. Nah, inilah pemuntungan kada bagus. Intinya orang Yahudi ini kasar. Pandir tuh kasar. Ketika pemuntungan kada bagus lawan Islam, kada bagus lawan Nabi Muhammad, ya nang turun ayat. Napa ayatnya? Laqad sami Allahu qaulal ladzina. Nah sambungan ayat. Qaulal ladzina qalu innallaha fakirun wa nahnu agniya. Sanaktubu ma qalu. Sungguh mendengar Allah Ta'ala akan perkataan orang-orang yang mengata, yakni orang Yahudi tafsirnya. Nah pajar, wah berarti Allah tuh punya mengambil zakat. Allah tuh nama ambil zakat. Bepintaan kalau bahasa kita. Berarti Allah tuh fakir. Innallaha fakir. Berarti punya kita dimintai. Berarti wa nahnu agniya. Berarti kami ini sugih. Bah Tuhan susah, kami nang sugih. Nah ucapan itu turun ayat. Napa jar Tuhan sambungannya? Sanak tubuh maqalu. Selagi kami tulis apa nang mereka kata. Nah, itu. Jadi ulun lihat di dalam tafsir mengapa kalimat sin sanak tubuh kada langsung ditulis kada. Sin itu kan lil istiqbal. Sekalipun istiqbalnya karib, beda dengan saupa. Saupa itu istiqbal itu masa akan datang, cuma bait. Saupa ta'lamun. Kelak kamu mengatakan, kelak itu kan lawas. Kalau sin itu dekat. Jadi selagi kami tulis apa-apa perkataan yang jahat orang Yahudi. Sebenarnya bukan orang Yahudi aja, kita pun sama. Nang dimuntong ning nguyai orang, nang muntong nih nang anjur atar namimah, nang muntong ini berdusta, sama sanak tubuh maqalu sama. Cuma mengapa kalimatnya sin? Oh ternyata di dalam Fathul Jawad mun kada hilap kada salah Tuhfatul Murid sama di dalam kitab tauhid ternyata nggih gawian kita termasuk gawian muntong nang kada baik itu ternyata rakib atit nang menulis kejahatan nang dikiri nih ujar atit nih makmur, sedangkan rakib ini amir, ini ketuanya ini wakil. Jadi ujar nang si atit anu rakib anu napatit gitu bahasanya, napa anu atit gitu andin tata anu ini napa dituliskah? Ujar si rakib jangan ditulis. Anu kita tunggu 6 jam sita saatin di kitab. Nah jadi sebenarnya apa aja nang kita gawi kejahatan termasuk gawian jahat dimuntong. Entah itu berdusta, entah itu menggibah orang, menguyai orang, atau namimah anjur atar, memfitnah orang, itu kada langsung ditulis oleh atit. Dihadang 6 jam kalau kau bertaubat. Nah itu ngarannya sanak tubuh makalu. Mudahan dosa kita diampuni Allah. Lain kebaikan situs ini dicatatnya si rakib. Kalau kejahatan di intizar ditunggu 6 jam. Inilah pemurahnya Allah. Inilah kasih sayangnya Allah.
Allah mau ulah surga berapa? 8. Neraka berapa neraka? 7. 7 lawan 8 banyak mana? Banyak 8. Gitu. Berarti dalil menunjukkan rahmat Allah lebih besar daripada murkanya Allah. Kita punya menggawi kejahatan 6 jam jangan ditulis. Kalau kau bertaubat, kalau kau berbuat amal saleh, ya Allah, ditata. Innal hasanat hibnas sayiat. Nah, ditata. Jadi oleh karena itu ditunggu 6 jam. Kalau kau bertaubat, kalau kau istighfar, kalau kau beramal ibadah, nah itu kasih sayang Allah. Bahkan ulun lihat lagi kasih sayang Allah. Kita umur 6-7 tahun, mumayyiz 7 tahun, itu sudah dapat pahala. Sudah dapat pahala. Dapat pahala. Dosa belum sampai umur 15 tahun balik. Anu balik kita lawan umur 15 tahun. Anu 15 potong 7 berapa? 15 dipotong 7 pon 8. Nah ini 4 pian jaulan. 8 tahun kita ini sudah bonus pahala kan bersyukurnya. Ini kakanakan kita mudah rajin belajar mengajinya, belajar tika, belajar nangano ketujuhnya. Mengapa gerang? Ini mulai umur itu sudah ditulis kebaikan-kebaikannya, belum ditulis lagi kejahatannya, belum balik, belum mukallaf, belum ada beban kewajiban tuh belum. Cuma ibadah dapat daya pahala. 8 tahun, nah mulai umur 15 hanyar ditulis kejahatan. Kan berarti bonus 8 tahun. Pinta. Kemudian pulang ketika kita menggawi kebaikan 1 balas 10 paling kurang, menggawi kejahatan 1 balas 1. Punya sawat masuk neraka terlalu banget. Itu bahasa kasar ulun ulang. 1 hasanah dibalas 10. 1 sayi'ah dibalas 1. Ya Allah, berarti munya kita nih nah sawat masuk neraka. Berarti kebanyakan apa? Kebanyakan kejahatan. Seharusnya kan 1 banding berapa tak? 1 banding 10. Berarti kan decing kebaikan 9 naik surga tuh. Munya sawat masuk neraka berarti kebanyakan. Nah, itu. Apalagi bonus 8 berapa? 8 tahun ibadah aja. Nah, itu pang anugerahnya jadi umat Nabi Muhammad. Amin. Mudahan surga beritaan. Amin ya Allah. Nah, itu ini dalil apa? Dalil Tuhan tuh mendengar ucapan orang munafik. Allah Ta'ala mendengar ucapan orang Yahudi. Allah mendengar ucapan orang kafir Quraisy Makkah. Allah mendengar ucapan orang beriman lawan Tuhan. Seberitaan didengari Tuhan. Itu tak. Anu wasi'a sam'ullahi ta'ala al-aswata. Artinya sungguh luas pendengaran Allah dengan seluruh apa ucapan orang. Baik itu kalam orang kafir Yahudi, baik kalam itu kalam orang munafik di Madinah, baik itu kalam orang kafir di Mekah, baik itu kalam orang beriman berdoa lawan Tuhan. Allah Maha mendengar. Dinta. Kita berdoa nang hadir di sini, mudahan kita sehat, mudahan panjang umur, mudahan murah rezeki, mudahan kita rancak berumrah berhaji, mudahan anak cucu kita salih salihah. Yang paling penting mudahan kita mati husnul khatimah. Amin ya Allah. Jangan ada hutang lawan Allah, jangan ada hutang lawan makhluk. Kita kadang hendak mati ada hutang. Nah itu. Jadi Allah insya Allah mendengar anak kalam kita mendengar. Nah sambungannya. Maka sepantasnya bagi mukmin mu'taqid nang meyakinakan Tuhan sama nih, selalu berkata-kata manfaat. Jangan berkata-kata jahat. Karena setiap perkataan pasti didengar. Itulah. Jadi adabnya kita nih, nang Allah Maha mendengar, Allah Maha mendengar, Allah Maha mendengar, Allah Maha mendengar. Berarti adab kita situ jangan berpandir. Nang kada baik. Cari pandir-pandir yang baik nang memanfaat.
Gitu. Oleh karena itu di dalam sarah hadis Ibnu Majah ada namanya Sami Allahu liman hamidah, bangkit daripada ruku'. Sami Allahu liman hamidah. Nah, lam walam pilih man hamidah itu lamnya lil manfaah. Nah, lil manfaah. Sami Allahu liman hamidah. Sami Allah, mendengar oleh Allah, liman bagi orang, lelaki kah, bebini kah, imam kah, makmum kah, hamidahu, yang memuji iaman akan Allah. Gitu. Jadi siapa yang memuji Allah itu didengar oleh Allah. Inyamunya didengar oleh Allah berarti taqabbala, Allah pasti menerima hamdana akan pujian kita. Gitu. Itu di dalam kitab Sarah Ibnu Majah. Sami Allahu liman hamidah. Gitu. Mendengar Tuhan. Gitu. Iya nang sahutan kita napa tak? Rabbana walakal ham. Rabbana walakal hamdu. Itu tak. Nah cuma kita beda dengan mazhab nang lain. Kalau kita imam Syafi'i, imam dengan makmum sama. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamdu. Rabbana walakal ham. Itu imam membaca, makmum membaca. Kalau mazhab Maliki dengan mazhab Abu Hanifah itu tasmi' itu imam, tasmi' itu ya sami Allahu liman hamidah. Tahmid Rabbana walakal hamdu itu makmum aja. Gitu. Jadi oleh karena itu sami Allahu liman hamidah Maliki lawan Abu Hanifah itu khusus dibaca oleh imam. Jadi imam kada membaca Rabbana walakal ham. Cuma makmum pulang kada membaca. Makmum itu kan menyahuti aja. Rabbana walakal ham itu makmum. Itu Maliki lawan Abu Hanifah. Kalau kita Imam Syafi'i lain, keduanya sama. Kita bangkit sami Allah, makmum kah, imam kah? Kemudian membaca Rabbana walakal hamdu, imam kah, makmum kah? Itu kita Syafi'i. Kalau Ahmad bin Hambal agak setengah. Nah, pegang sami Allahu liman hamidah itu dibaca imam haja. Rabbana walakal hamdu, imam membaca, makmum membaca. Nah sama itu. Atau Ahmad bin Hambal. Kita Syafi'i lah. Kita Syafi'i jadi imam jadi makmum, kita bacaan kita sama. Bangkit pada rukuk sami Allahu liman hamidah. Bangkit pada i'tidal sami Allahu liman hamidah. Bangkit ke i'tidal lah. Dan sama-sama pada membaca Rabbana walakal hamd. Nah jadi bacaan kita didengar oleh Allah. Nah sambungannya itu namanya manfaat. Dan jangan berkata-kata jahat. Itu pun didengar Allah. Didengar Allah. Ulun hanyar paham, hanyar sadar. Hanyar paham, hanyar sadar. Setiap sesuatu yang kita ucap muntung, sesuatu yang kita ucap kemuntung masuk ke mana tak? Pasti masuk ke hati. Ya Allah, liwat apa? Liwat telinga. Liwat telinga. Berarti pahamannya selang kangernya tuh cecorong anunya. Kita ini berucap di muntong, didengar oleh telinga, turun ke mana? Turun ke hati. Seperti apa? Seperti kita makan. Ya Allah, pasti liwat muntong. Turun ke mana? Turun ke apa? Ke parut. Berarti sesuatu yang kita dengar seperti makanan. Seperti mirip makanan. Ini kita nang duduk-duduk nih, mahadang-hadang isyraq, mahadang-hadang syuruk. Ini kita nih sarapan pagi nih. Sarapan pagi. Cuma yang kita beri makanin apa? Lain telinga, lain hati. Anak telinga tuh kayak muntung. Nggih, anu ulun ulang. Hati seperti
Nah, coba pian bisi pulpen. Ilmu seperti nasi. Sudah. Ilmu seperti nasi. Ilmu seperti nasi. Nasi itu masuk ke mana? Ke parut. Liwat apa? Liwat muntung. Munya liwat hidung masuk rumah sakit. Selang itu tah. Ada gempangan banyu susu dimasukkan orang. Itu tah. Bisa menggaduh arwah abah. Jadi nang saking hendak nang memanjangkan umur kuitan itu nah habisakan syariat ke jadi orang. Gitu tah. Liwat muntung lah. Nah dinta. Dintu juga ilmu. Ilmu itu seperti nasi. Ilmu itu masuknya ke mana? Ke hati. Berarti hati itu mirip apa? Mirip parut. Mirip parut lah. Ilmu tuh masuk ke hati liwat mana? Pasti liwat telinga. Berarti telinga itu mirip lawan muntung. Cucuk kita beti teleponan tuh apa dipakai? Sebuting ke muntung, sebuting ke telinga. Nah, berarti telinga lawan muntung tuh nya beda sana. Halo, halo, langsung nyatakan. Ya halo tuh langsung kawannya. Halo, assalamualaikum, waalaikumsalam. Beheri telepon tuh beheri betali beheri. Beheri betali telepon tuh ada kalau wartel, warung. Telepon ngarajin warung. Biasanya warung itu makan. Ngaran warung. Kan telepon beheri kan betali, kalau betali yang ganal gagang itu betali. Jadi ketika telepon itu betali, kita selamat daripada telepon kada terjerat. Karena apa? Teleponnya yang terjerat. Wayahini telepon kada betali. Yang ngarannya HP. Ketika telepon kada betali, garis miring HP, siapa nang terjerat? Kitanya nang terjerat kayaknya. Ya kalau kamana kita salah. Kamana HP luput le. Kamana kita ada HP. Cobaan pian tertinggal HP bebulik madah sapal dua pal. Tabulik bebulik bini tertinggal dia membuliki. Bepala banget ya bini. Sayang pada aku ini. Ini kenyataan ini nih. Bini kau bulik pang juga HP udah kau bulik. Ulun ulang behari telepon bawah betali. Berarti manusianya kada tajarat. Wayahini telepon ampe betali. Ketika telepon kada betali garis miring HP, siapa nang tajarat? Manusianya. Lihat kekanakan di rumah tuh HP jadi tangannya. HP jadi tangan umai kekanakan tanah. Nah hanyar lahir gini tahu banget di HP. Hanyar lahir berapa tahun itu itu Bang Ali Haipin wah ini itu bang kenyataan sudah. Ini punya ada HP itu punya dunia hampa kayaknya. Itu bang kita sudah terikat sudah terikat lawan HP itu. Beri HP nang terikat. Dinto ini inya kada terikat, kita yang terikat. Nah dinta. Berarti warung telepon. Warung itu apa? Makanan. Tuh orang benyanyi itu nah. Apa aja masuk, apa aja masuk. Apa masuk apa? Dapur rekaman. Nyanyian itu di muntung ada nyanyian. Kita dengar ada nyanyian. Nyanyian itu kalau orang masuk dapur rekaman kata-kata dapur biasanya orang bermasak. Sama ini aja kesimpulan dah. Setiap sesuatu apa-apa yang didengar itu jadi konsumsi kan artinya. Jadi konsumsi. Nih nang di dada nih nah. Berarti punya pian mendengar nang kada baik. Sama pian memasukkan makanan nang kada baik ke parut. Nang sakit parut siapa? Parut. Yang sakit hati siapa? Hati. Mudahan ketujuh berdengar ilmu agama. Mudahan ketujuh baca Al-Quran. Mudahan ketujuh salawat lawan Nabi Muhammad. Supaya hati ini hidup.
supaya hati ini sehat. Jangan memakan makanan yang kada bergizi, jangan makan yang makanan kada baik, karena darah kita rusak, kita garing, hati garing, akulir beribadah tetap. Jadi sekali lagi, sesuatu yang didengar itu jadi konsumsi hati kita. Jaga muntung, jangan menyambat kada baik, karena telinga kita nang mendengar pemulaan, karena si telinga kita lebih dekat kepada muntung kita daripada telinga orang ke muntung kita. Jaga pemuntungan kita. Lawan ulun ini maniring juga lah, antara muntung ini nah lawan utak atau lawan akal tuh inya kayaknya berdasarkan akrab bener, rapi, rapat. Luqmanul Hakim, Luqman, biar ini kan ahli hikmah nih, ngarannya kan Luqmanul Hakim. Sambalihakan kambing kok, imbah sambalihakan kambing kok, cariakan anggota kambing nang mana nang paling baik. Sambalih sidin, disiangi sidin, diambil sidin 2 buting. Napa yuk? Hati kambing lawan muntung kambing, hati kambing lawan muntung kambing. Nah ini nang paling baik nih, muntung lawan hati. Sekali lagi sambalihakan lagi saikong, cariakan nang paling jahat. Nang paling jahat pulang di anggota kambing tuh napa? Sambali sidin, siang sidin. Nang diambil sidin 2 buting pulang. Sama pada 2. Napa? Muntung lawan hati pulang. Ini kan apa kontradiksi. Kalau bahasa kami tabayun tanakut. Yang mana yang bujur? Ujar Luqmanul Hakim, apabila nang 2 ini nih, ini pemuntungan nih. Lawan nang di dadang ini munya baik nang 2 nih baik nang lain, munya jahat nang 2 nih jahat nang lain. Berarti muntung lawan hati apa geran? Al-lisan turjumatul kalbi. Lisan tuh peterjemahnya hati. Ada kalau orang tarim datang, habaib datang ceramah, kita kada paham ceramah orang tak. Naam lawan la naam paham. Sisanya manga itu nah. Ada paham kita orang Indonesia. Cuma untung ada penterjemah. Paham pian? Orang taring itu nang kayak hati, penterjemah tuh kayak muntung. Pinta. Kalau ulun bahasakan sama ini, hati ini presiden, sedangkan muntung ini wakil presiden. Paham? Ini hati ini kayak gubernur, muntung ini kayak wakil gubernur. Mudahan paham. Nyoba kawan nih berdua nih, kawan nih. Yang muntung ini terjemah nang di sini. Munya mau is kada bagus, pemuntungan kada bagus. Itu terjemah hati orang tuh kada bagus. Munya muntung ketujuh baca salawat, ketujuh baca Quran, ketujuh berzikir. Tuh tanda hati orang tuh bagus. Dirasa-rasa aja masing-masing. Muntung nih nah dirasa-rasa. Nah didata. Ada hubungan cucuk. Ulun terdapat di dalam kitab amalan supaya jangan pikun. Mudahan kita jangan latah Tuhannya, amin. Mudahan sehat panjang umur. Mudahan ketemu Tuhan, amin. Amalan kada pikun itu 2, banyaki baca salawat, banyaki membaca salawat, lawan banyaki membaca Al-Quran. Insya Allah kada mengalilu Tuhannya, kada latah. Apa latah nih pian nang maras tuh nang menggaduh. Bujuran pian kok orang sabar, tak sambat bungul kakuitan. Kok orang sabar tak sambat bungul kakuitan. Ini hanyar dimakani kakuitan nih. Hanyar dimakani, tamu datang sekalinya bakuriak nang latah nang pikun gini, lapar aku seminggu dah kada diberi makani anakku, apa bakisah ketamu ayah untung buku nasi di sini nah. Jangan kada ada buku nasi, percaya orang salah.
Kok kurang sabar terus sampai bungul kuitan. Sabar pang anak menggaduh kuitan pikun tuh. Nah, mudahan kita jangan pikun. Amin. Amin ya Allah. Napa amalannya dua aja, banyak salawat, banyak baca. Umpat betakon ulun lah membaca salawat tuh amalan apa? Muntung. Membaca Quran tuh amalan apa? Muntung. Paham ya? Kita ini umat Nabi Muhammad, nisfu sanah Rabiul Awal, nisfu sanah bulan puasa. Hitung ha. Salawat Quran, salawat Quran, salawat Quran. Alhamdulillah. Rabiul Awal, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadil Awal, Jamadil Akhir, Rajab, Sa'ban, 6 bulan kala imbahnya apa? Ramadan, Syahrul Ramadan, Syahrul Quran. Ya Allah, imbah Ramadan apa? Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, Safar, Rabiul Awal pulang 6 bulan. Berarti setengah tahun Ramadan, Quran nang kita himati, salawat jangan ditinggal. Rabiul Awal, salawat nang kita himati, Quran jangan ditinggal. Berarti apa gerang hubungannya antara muntong lawan nang di dada nang utak nih nya wakil lawan ketua. Mudahan paham insyaallah. Hanyar ulun paham, hanyar pang paham. Jadi hidup ini mau katuju berdusta. Hidup ini mau katuju nguyai orang, ulun takutan amalan pikun, amalan latah. Mau katuju baca Quran salawat, insyaallah kada pikun. Ada pikun. Cucuk bahari ada bahari. Waktu mondok ulun waktu mondok. Jadi ada kakawanan. Kakawanan tah kada penghafalan. Datang ke pengasuh. Abah pengasuh, ayah pengasuh, ulun ini mahapal jurumiyah, mahapal mutamimah, mahapal tasripan, ulun ini pembabel, lambat hafal, cepat hilang. Nya ada orang tuh kayak itu, nya ada juga orang itu cepat hafal, cuma cepat hilang, kada bagus juga. Ya Allah, ada orang itu lambat hafal. Tabuncing-tabuncalak menghafal, cuma inya hilangnya lambat merikit. Nang langkar tuh cepat hafal, lambat hilang. Ini nama memberi maras, lambat hafal, cepat hilang. Di mapa kada mencari paguruan, guru minta amalan supaya cepat hafal, lambat hilang. Jawaban guru napa pengasuh pesantren tuh nang di musala tuh kan pesantren kan ada musala tuh nang besusun di musala tuh bacai sehari sajus nangai. Berarti amalan pintar ada apa yuk hubungannya yuk nguntung lawan utak nya pasti ada hubungannya, ada hubungan. Cocok Luqman nanti ulun terdapat di dalam kitab sama ini dengarkan ulun. Man qara al-Quran, siapa nang katuju membaca Quran, mutti'a, mutti'a itu dimajul, mutti'a bi aklihi, maka inya disedapkan dunia mata, dunia itu kan sedap enak. Mutti'a bi aklihi, inya disedapkan dengan kecerdasan inya kena. Wa in balaga min umur mi'atai sanatin, sekalipun umurnya kena sampai 200 tahun, inya kada mau latah, nya kada mau mengalilu asal katuju membaca Quran. Mudahan katuju membaca Quran. Mudahan katuju membaca salawat lawan Nabi Muhammad. Jangan katuju nguyai urang. Kada pendapatan, kada penghafalan. Kalau kau hanya latah, itu aja nang diingat. Mau tuh kedua nih menggaya maksiat. Nya muntung ini mempengaruhi lawan utak. Munya katuju baca Quran utak pintar kan itu bahasanya. Munya katuju nguyai orang berdusta utak nikah dicerdas. Nanti berapa lagi? Gitu sampai itu. Cocok di dalam kitab Kifayatul Azkiyah, hanya belajaran dalam beberapa hari tadi. Di dalam kitab Kifayatul Azkiyah ada manaqib Imam Malik. Ujar Imam Malik, makana rajulan sodikan fi hadithih wala yakdzibu
illa muti'a bi aqlih. Siapa orang tenah, tidak ada seorang laki-laki nang bujur sadikan fi haditsih, di dalam hadisnya, di dalam omongnya, di dalam pandirnya kada berdusta inya illa muti'a bi aqlih. Orang itu diberi kesenangan di dalam kecerdasannya. Kan Imam Malik itu kan ahli hadis. Orang yang menyampaikan hadis kada boleh berdusta. Munya berdusta kena berdusta lawan Nabi Muhammad. Jadi oleh karena itu jujur harus. Orang jujur itu akalnya cerdas. Ini perkataan Imam Malik. Nah, gitu. Mudahan kau menjaga muntong, amin. Allah Maha mendengar. Keterangan dalil, jikalau Allah Ta'ala tuli, maka bersifat kekurangan. Sedangkan sifat kekurangan mustahil bagi Allah, maka mustahil ia tuli, dan nyatalah Allah bersifat mendengar. Nah dia tetap bahkan darinya mentuli je lo, dia tetap apa bergaul nih ngalih bergaul ngalih tuli. Hikayat, pada suatu hari Nabi Daud alaihi salam membaca kitab Zabur. Nabi Daud ini suara langkar suara, burung aja hinggap. Saking kala langkaran suara Nabi Daud, ya orang bahari rupaku rupa Yusuf, suaraku suara Daud. Berkat la ilaha illallah aja ada bahari orang kita. Kada ingat lu sambungannya. Mengacari wara. Arwah kayu melajari bahari. Ini orang bahari itu pantun ya. Cuma nang iyanya la ilaha illallah yang minta. Buka kitab Dasuki, la ilaha illallah itu ternyata ismun min asma'il a'zam. Nya nang la ilahnya pantunnya tuh ada iya. Itu mau ulah sogisti, jangan tak. Pantun tuh mau ulah sogisti. Nang iyanya berkat la ilaha illallah. Orang bahari. Apa pulang sambungannya? Dan melihat ia akan ulat tanah bergerak-gerak, berkata Nabi Daud di dalam hati. Di dalam hati ya. Apa idahnya Allah jadikan itu ulat? Maka ulat berkata, wali saku ulat nila. Anu tahu di hati Nabi Daud? Tuhannya Tuhan, ampunnya Tuhan. Ibadah itu ada dua, ada ibadah mahdoh, ada ibadah gairu mahdoh. Apabila ibadah berlapis lawan makhluk, namanya gairu mahdoh. Kalau ibadah langsung ke Tuhan, namanya mahdoh, tulian 100%. Contoh, bakti lawan kuitan, membelikan sandal guru, menghormati orang alim, itu hakikatnya menghormati Allah, membesarkan Allah. Mudahan paham insya Allah. Bakti lawan kuitan tuh nah, itu taat kepada Allah, karena Allah kan menyuruh Allah. Mudahan paham insya Allah. Jadi sekali lagi, kita lawan kuitan bakti itu hakikatnya kita taat lawan Allah. Mudahan paham. Allah munya kita sembahyang itu ibadah mahdoh. Kalau kita taat lawan kuitan itu ibadah gairu mahdoh, karena hakikat ibadah pasti ke Tuhan. Cuma ima-ima kita lawan Tuhan, ima-ima kita lawan manusia. Cuma hakikatnya ke Tuhan juga. Ke ulat, ke Tuhan juga. Mawada ulat sama mawada siapa? Mawada ulat sama mawada siapa? Mawada Tuhan. Karena ulat itu ciptaan siapa? Tuhan. Sambungannya. Berkata ulat dengan izin Allah. Wahai Nabi Allah Daud, aku dijadikan Allah pada tiap-tiap siang hari membaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar siang hari 1000 kali. Mudahan kita jangan pada ulat. Talamah aminnya. Coba niat ma'amalakan amin. Berapa tadi ulat membaca tasbih berapa? 1000. Nang kada ulat nih bang? Mudahan tersinggung. Ulun sanang tersinggung. Mengapa sanang? Berarti pian munya diurut rasa sakit, berarti pian sehat. Munya diurut kada sakit berarti stroke.
tukang urut behimat dia memical sakit lah dejer. Nah itu kalau tersinggung ngarannya paham lah. Jadi punya adat merigap hati kena nah cuma jangan menampar ke guru. Kok masa tukang urut ditampar? Tukang urut tuh hendak menyihatkan orang sama jadi guru tuh. Jadi guru sama lawan tukang urut. Munya dipical-pical sakit, munya guru bebecaan tersinggung, jangan ditampar tukang urut. Sudah paham? Sama itu. Bangsatnya guru tuh jer. Iya sudah. Kada paham gitu tuh. Dokter menyuntik, aduh sakit. Orang hendak menyihatkan, arah disuntik sakit. Nah, gitu. 1000 mudahan kita kawa mengamalkan amin. Dan pada tiap malam, nah malam membaca salawat kepada Nabi akhir zaman Nabi Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wasallim. 1000 kali. Malam 1000 salawat, siang tasbih 1000. Adapun engkau mengata apa jua, maka menyesallah Nabiullah Daud karena menghinakan seekor ulat. Nah, terakhir hikayat yang kedua, Nabi Nuh. Artinya banyak menyesal. Lain Nuah tuh penyanyi. Nuh artinya banyak menyesal. Nama beliau namanya Abdul Ghaffar. Nabi Nuh itu Abdul Ghaffar ngaran asli sih dia. Mengapa Nuh disambat Nuh? Tuh, karena pada suatu hari ia melihat anjing yang kuringan, berkuring-kuring anjing, kurus awaknya. Lalu berkata ia, berjauh wahai kotor. Igat, jauh. Nabi Nuh nang Abdul Ghaffar nih. Lalu Allah mendatangkan wahyu kepadanya. Nabi Nuh, wahai Nuh, apakah kamu menghinakan aku atau menghinakan anjing ciptaanku? Tagasut Nabi Nuh, ditagur tuh tagasut. Ya nang menangis bertaubat lawan Tuhan. Nah, itu disebut namanya mengapa Nuh disambat Nuh, karena tahina akan anjing. Jadi mudahan kita kawa menjaga muntong. Anu pasan ulun sebuting keluar pada masjid nih nah. Mudahan kita jangan bisa atau jangan menggawi, jangan kita menyumpahi atau mawada orang sama itu aja. Jangan mawada orang sama itu aja. Nabi Muhammad jangan orang nang diisi perasaan makanan pun Nabi Muhammad tidak pernah mawada. Kada pernah mawada. Nabi kita punya kada ketujuan apa nah? Sidin berdiam atau berjauh. Kada pernah. Tuh, masinnya pangumanya hendak kawin kayak kan? Nah, maras bini, hujan nang bini rasa sedikit dah abahnya yang mau uyahi. Nya sama itu aja bebinian. Dinta rasa sedikit dia mau uyahi ya. Madah banyak. Kemudian basar inggan situ sallallahu alaihi Muhammad, mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak umrah bahaji, mudahan anak cucu kita saleh salihah. Yang paling penting benar doa kada sing ampihan, mudahan mati husnul khatimah. Amin ya Allah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana mamadha ya wasi'al karami ya Rabbi bil balligh maqasidana mamadha ya wasi'al ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana mamadha karami Rabbi fanfa'na wahdinal husna wa amitna fi wa mu'afati subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat. Amin.